E parti di sklabitut ta keda interesante ora nos por a tuma nota di tur e trabou en esfuersonan ku ta wòrdu hasi pa bin ku un museo nashonal akinan na Hulanda pa asina no reflehá e ophetonan. Mayor p'e nos ta kere un museo ta buta den su tentoonstelling, sino mas historianan di hendenan ku a pasa den e situashon aki i ku te ainda ta sinti e rasgonan di e kolonialismo pero tambe sklabitut di algun desenia atras. Esaki sigur tabata un momento pa nos ta mira ku no opstante ku na Kòrsou por ta nos no ta biba manera nos ke, pero tòg bo ta mira ku tin trabounan ta tuma lugá, entonces esei ta duna bo tòg un satisfakshon. Di parti di Kòrsou, manera boso sa nos a bisa den e plenair tambe riba e tema aki, nos a atendé den parlamento kaminda nos a bin ku un moshon den parlamento ku nos ta bisa tur e sènan ku ta bai bini den kuadro di reparashon pa e pasado di sklabitut, nos ke pa esaki bai den enseñansa, enseñansa formal, e proseso formal por tambe informal, pasobra nos ta kere di e manera ei nos por kontribuí di un manera duradero ku desaroyo di nos pueblo i nos pais den kuadro di emansipashon. E tema ku sigur a ta na mi kurason ta e parti di studiantenan karibense na Hulanda. Nos sa e Nationaal Ombudsman a traha un rapòrt ku algun rekomendashonnan algun dos aña pasá, tres aña pasá kaba ku ainda no a wòrdu konkretisá. Anto esei tòg ta lamentabel pasobra bo ta tene Nationaal Ombudsman ta konta awe ku ainda por ehèmpel e BSN-nummer no keda atendé, no atendé e loket di informatie importante pa e studiantenan sa unda nan tin ku bai pa loke ta nan derechonan, atendementu di e zorgverzekering ku tampoko no a wòrdu reglá. Hóbennan ku ta bin hasi nan masters akinan dos aña tampoko no por haña e zorgverzekering. Ke mende diferente puntonan hopi importante i no lubidá e parti di paga bèk. E parti di paga bèk ku hopi bia duo no por hasi e draagkrachtmeting pasobra no tin informashon entre Hulanda i e islanan pa loke ta trata belastingdienst pa asina zòrg pa e pagamentu sosodé di un manera hustu i no a wòrdu hopi bia opgelegd pasobra duo no tin e informashon. Tin men diferente puntonan ku ainda no a wòrdu konkretisá i esun mas importante esun di BSN ku manera e Nationale Ombudsman a bisa ku ta te otro aña por ta esaki lo wòrdu konkretisá i mientras e hóbennan ku ta bai den e próksimo aña eskolar ta bai wòrdu konfrontá un bia mas na un situashon ku nan tin BSN number ku nan tin ku warda pa nan habri un kuenta di banko pa nan por haña un kamer pa nan por zòrg pa nan zorgverzekering i tur e kosnan rekisitonan ku ta mará na e BSN number aki. Ami ta kere sigur e parti di e pasado di sklabitut a kuminsá akinan na Hulanda. Nos a papia dos bia den parlamento bo mira ku aña pasá desèmber gobièrnu hulandes a pidi despensa. Awor nos tin ku traha pa e reparashon ke men si ta algu ku nos a papia awor konkretisá. Pero e parti tambe di studiantenan. So kòrda asuntu di studiantenan ki ta hopi ten nos ta papia riba dje i nos a mira ku Nationale Ombudsman a bin ku un rapòrt ke men ta un kos konkreto awor ki ta na nos. E paisnan pero tambe na Hulanda pa adaptá tur loke nan tin ku adaptá pa por realisá i aliviá e pijnpuntennan aki. Mi ke men den parlamento semper ta e relashon ku ta hopi importante pero tambe trese puntonan di doló. Por ehèmpel e koho. Koho mes tabata unu ku netamente dor di kombersashonnan den e diferente ipkonan ku nos a tin nos a haña ku koleganan den Tweede Kamer, Eerste Kamer a Komprendé i a asumí sierto posishon na momento ku e tema aki a bini i ku nos a mira komo konsekuensia ku e koho a kita for di mesa.